Minum es bisa bikin batuk dan pilek. Jadi virus flu itu datangnya dari kulkas? Banyak orang langsung menyalahkan es batu saat anaknya pilek. Padahal, pilek itu disebabkan virus, bukan minuman dingin. Menurut dokter spesialis THT dan CDC, minuman dingin tidak menyebabkan flu. Namun, jika sedang terinfeksi saluran napas, minuman dingin bisa memperparah gejala, bukan menyebabkannya. Faktanya, suhu minuman tidak memicu infeksi, tapi kebersihan es batu dan air yang digunakan. Nah, itu cerita lain. Jadi, kalau es batunya bersih dan tubuhmu sehat, minum es tidak bikin batuk. Masih percaya es penyebab flu? Tulis di komentar, kita bahas mitos lainnya di video selanjutnya.